Borlangso basa teron arong amekar Robinson kiling achor sangpi rusmeka teron pi kiso kisung thektik kisung kachetong nan. Number and kerap nilip MC constituency ke parlo Borlangso basa teron arong amekar Robinson kiling achor sangpi rusmeka teron pi alang litum kiso kachilang bom along. Akisung thektik lu lasi nilip local MC pabitra rong pi lapen. KAAC kachari Dr. Tuliam rong hang lapen tim karbiang long kithegi ding atum along kisung det abang phua hin pen kerap kilong jia phan kachuning ripon. Alang litum kicheng pen akiso lapuhen lom. Oso kachopate mate delivery akiso pen ajok avi pinangji pupen. Kicheng ahut chokihula medical hospital along chelang ponlo. Daki un ilu pupen ajok ajo por phai ke thom apor golaghat cheponlo. Hadak pen memuchot pen chewan lo lapen ahem chewan det pen ninia phit ajo kiso. Kakirla phit ajok kibe kisang adimalong pen klub phit amat aphu thengtet amat si aphu arlo along aviro clock pu ajok. Difu civil hospital along chelang ponlo. Doktor report tengke Guwahati si cheponang jipulo. Sita melang lit ajakong kawidet ajok Dimapur Zion Research Center along si chelang ponlo. Apu along sita me operations ponlo. Alang litum kiso kachelang non Dimapur along. Kachelang along ki pinangji 2 lakh an pinangji. Lasi alang litum ahem chainong chilong bivo sok anda cepadoy edlo. Sita me kiso non puanta kimeji angtar avilang. Laanchot takalilang non kachelang pon bomta lakhini atangka kunapen lo makilong jipu ke matha kisung thektik lo lasi kiduk kisung pen kapajok non kanghon ka jinso kapajir ningki me bang phu Dr. Tuliam rong hang lapen nilip MSc pabitra rong pi Dr. Numo Momin Bokajan LC alang litum labangso kisung along nang rawek pupus alang litum ningduk pen chuning ripon lo athe alang lia kortita avi injurta inudvet sarpisar burata kisar thektik lo Lasya kerap nang litum kaduka vestami kang hon pen nang sirap dun ikpu pusi nilihin pen ladak. Korkot mate scanner pipon iklo. Borlangso pen Roland Kiling News Text Report B News 7. Nilis kami pini orang ke 1 tarik Januari 1 tarik kan si celang itu ani sekami militer lo. Ya si nang setami itu ani si 1 tarik pen Januari 1 tarik pen si celang bom semua itu setami Mei kete lo kami si 15 ani antame di future wan lo setami Mei si non ni kami 1 tarik hati lang lo 15 memang ke di future wan lo 16 17 unke jono Dimapur se di hatan tahun itu di future wan di non hase di Dimapur se di masih neli sa di Dimapur han kerap itu han kerap na chokan nalitum itu si kerap lima pusing na chokan CM ni masih nilai ice cream lo nilai lo lalle mono itu na rapu pusing tuar tulai lo sa CM masih nilang kaya si